dalam hutan belantara, terdapat kebun dan sebuah gubuk yang dihuni oleh sepasang suami istri beserta anak gadisnya. Tidak jauh dari tempat tersebut mengalir sebuah sungai, yaitu Sungai Ogan. Komunitas YouTuber Baturaja mempersembahkan Andai-andai Burung Punai. Nina, umak Nina mak ini idup sare. Ubak ngan gawenye nak beladas kian. Janji ubak ngan dulu nak nyenangkan hati umak, nak nyenangkan hidup umak. Tapi kebile sampe ngan besak umur dewasa sampe 25 tahun, dek den yang kebile makan ikan tu sikok yang lemak ape. Nah, behas ngan kinak ni nah dapatan nah. Untuk jatah sebulan nah, nak, nah. Korban rayuan manis ubak ngan ini mak mane nah cube. Ngan amen kele dapat laki, kinai laki tu lemak ape dek de. Jangan turuti nasib umak. Tahu ape, Mak? Mak itu, Bak belum pada bejanji. Au, ngan belum lahir, mak mane jadi ngan. Umak yang dijunjung janji, janji tu janji manis sama umak ni nah. Ah, damanya lah gulai petang ini ya. Anak bini lah nampi behas di bawah. Hai, masang bubuk yang tu. Lamo ya kamu cecek ke berdua ni? Kandingan di pucuk tadi tu. Betanak-betanak lakian, amen ngado gulai aku ni nak masang bubu. Aku pergi kudai ya. Au, Bak, lajulah. Jangan sampai bubu tu dak teisi ikan, Bak, eh. Au, Mak, kinak lah bubu Bak tu, Mak. Dak tukak gale, lok mane nak pule mak itu, ai. Au, nak, ya. Mak mane jadi di situ kele? Ai, tenang kian. Pasti hule aku ni kele. Mane amen dak hule ni? Pasti hule. Au, amen hule kele, aku dak nak makan ni. Pajo lah dek kamu kian. Bak nang kelah. Nang kelah kan aku jadi burung punai kele tu. Dek nak makan ni. Au, amen mak itu jingan. Amen aku hule kele ngan dek nak makannye, dek nak balik lagi ke dangau ini, ngan kutumpahkan jadi burung punai. Kutumpahkan jadi burung punai. Kutumpahkan jadi burung punai. Ayolah, banyak ulehan ni. Balik kudai ah. Mak! Mak! Dio nak, aku banyak ulehan. Dio, Mak, banyak ulehan ku ikan. Au, Bak, nunggu anak gadis kite kudai, dio ayah, Bak, ye. Engge dio yang masak gulai kenye. Ai, gila kamu tulang gulai kenye, Mak. Dek dah nunggu dio nian. Kuncilah lawang tu. Nah, ngapo mak itu, Bak? Kan dio tulah tadi yang bejanji pas aku nak ngasakkan bubu ni tadi. Dek tua wekian, dek kan serius, Bak. Amen janji, tetaplah janji. Tuhuti laki katoku tu. Ape ngan pule nak ku usir di dangau kite ni. Mak, Mak, buka lawang, Mak. Nah, lah balek rupenye Bak ni. Jerap nian, Mak. Lumpatkan palenye. Cucuk utaknye ini, Mak. Wah. Mak nian ini. Bukaklah lawang tu, aku ni lah kedinginan nian. Aduh, lah kerangan. Jadilah burung punai tanam. Mbak, mak itu nian. Aku tadi cuma wawa kian, dak nak tanggap inian. Coba amen mak itu. Aku nak jadi burung punai kian. Bago umak lah nyesal ye. Lumpatkan palenye, cucuk utaknye. Au, pegilah gancang ngan sane. Gancanglah ngan jadi burung punai sane. Tinggallah umak, tinggallah bapak, aku kan jadi burung punai. Bak, buluku ni lah tumbuh gale, Bak. Aku pegi nah. Sudahlah, Bak. Cabutlah sumpah kamu tu. Bukalah lawang. Ajukan anak kito balek, Bak. Tidak. Larilah sane. Maafkanlah anak kito tu, Bak. Ajulah balek. Sikok-sikok tu anak kito ni, Bak. Dek, dek. Aku dak kan maafkan itu lagi. Tinggallah umak, tinggallah bapak, aku kan jadi burung. Au, Bak. Au, Mak. Aku kan pegi ke bulan samo mak itu. Tinggallah kamu. Selamat tinggal, ye. Aslilah. Aku dak pulo nak tegang ngan lagi. Mak, Bak, aku lah jadi burung punai. Aku nak terbang ke bulan. Selamat tinggal, ye. Dan seketika itu, anak gadis pun menjelma menjadi seekor burung punai, lalu terbang menuju bulan purnama. Nakku, jangan tinggalkan umak, nakku. Kinaklah, Bak. Kinaklah, Bak. Anak kito lah ke bulan, Bak. Oi, Bak. Dak ketemu lagi kito, Bak. Anak kito, Bak. Sekarang aku bukan bini kamu lagi. Aku kembali ke dusun, Bak. Tunggulah hutan ini. Jadilah kamu serigala, Bak. Jadi kamu serigala, Bak. Aman anakku dak balik lagi, Bak. Dak akan kumaafkan lagi kamu, Bak, seumur hidupku, Bak. Ai, Mak, alangkah pedih kutukan kamu. Au, amun mak itu, Mak, aku kan nunggu anak kite balek ke bumi lagi. Akhir cerita, sang ayah pun menjelma jadi seekor serigala yang hingga saat ini dipercaya oleh masyarakat suku Ogan, ketika serigala melolong di malam bulan purnama, itu merupakan jelmaan sang ayah yang sedang memanggil anaknya agar turun ke bumi. Sementara itu, anaknya sudah terlanjur menjelma burung punai dan terbang ke bulan purnama.